Swastiastu. Swastiastu. Nggih, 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 nggih. Om Santi Santi. Iya. Titiang puniki nénten uning ring Ratu Sang Ratu, Pandita Palungguh Ratu. Om Giri Om Murti Asweta Warna. Duh, kita sang kabinawa rupa, binawa rupa kuakaran. Duh. Ampurayang adané jiwa mai. Sang maraga kabinawa. Siap. Prapat Danu nggih. Tulus, Kuta, Setongan masuara, Kuta dua niki di Pura masuara. Mempercantik alam semesta yang ada di Bali. Liang, sing sedangkan liang, ya. Jadi, aku ada di rumah, Nggih, sira malih ngincing titiang niki, jenjengan bumi ring Danu Menanya. Sahananing duratmaka ret sira, redeng ira. Nggih. Takon, nggih. Takon. Macan, nggih. Hah? Getih gerah. Hah? Wih, takon, nggih. Eh, getih apa, wih? Ikanang samo. Ingulun natanan doane. Pangapit. Ya, hilang. Anunggal ing rupa sira ring Sang Hyang Mahadewa. Ayo kita ngusah hasil baru ring jagat raya. Mangkana juga ring nyananing manusa. Ring nyananing manusa. Pangabih ira, Ratu Betara Jelo, genep puas sira nyaga ikanang masyarakat adat Desa Pakraman. Anging ayu kita linga, ana ikanang kabeh. Mangkana lamakane tanah guru gaduh. Mangusak asik kemaruanan ing kayangan mangkana. Panjaga Desa Pakraman mangkana juga bala pekan ira, yaki dalem Sidakarya. Tedun saking mutering jagat ang akan pelalaban ring wateking bala pekan ira kabeh. Kira-kira di Panculing Doni. Oh, kenak-kenakan. Mangke sumio kita makabehan. Kata nang usak asik marawan daning jagat raya. Mangkana juga ring jajananing manusa. Sah bali agung, utamaning utama. Mangke. Parimanan mangké. Saking Dalem Sidakarya amuéhaken nagari kita. Saking Kuta Besi. Yén mamedi sétan, donya aja. Ampun, tidak kabeh. Dalem Sidakarya amuéhaken nagari kita. Menyambut yang sebelum pembagian kita, makan kita. Makan dulu. Surya malih dumun, ya. Surya dumun. Surya dumun margi nika, nika malih dumun. Ini, ini. Antuk ring Pura Désa, rauhang ring Kahyangan Jati. Mangda beliau katur ring tapakan pusara. Lalu niki lanang-lanang mangda kajeroan lebih jelas, ngaturang ayah. Adapun nika taler Iya, semeton mangda nyunggi siki-siki. Jadi, untuk pendagingan. Dija niki malih mangku. Oh, dalam kemulan agung Sri Sedana. Genah, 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 genah. Wah. Genah. Gimana ya? Kadang kalau jalan terbang udah. Ring pelinggih tiosan. Ten uning makarya di lepat, ten uning. Ring mriki balik, balik mriki. Balik mriki dulu. Balik. Kita ketemu lagi, teman. Bapak Nyoman Wajra, taler ring Mbok Nyoman Sendri, mangda sayaga itu. Mangkin langkung. Ah, tata bang mangkin. Pun nika saking Putih Dumun. Saking Jawa. Boleh aman di. Sida antuk tulungin beserta pegawai titiang. Antaken. Beserta pegawai. Sida ati tiang durung. Iraga dini di jabon. Dewa Ratu nanya. Ketua demun saking isi ping tiga lawang punika. Lanjut ke tahap yang Menang, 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 menang. Menang, menang. Tadi mangkin, mangkin, mangkin. Kita nyoba itu, lalu dengan sampun itu dengan pedas, tadi menika tutup. Sekaa Agung ini margiang tuh, Sekaa Agung di jeroan margiang. Sekaa Agung ini bikin margiang tuh, gitu. Ya, langsung ke jeroan. Ke jeroan, ke jeroan, ke jeroan. Ayam, betul.